Nawr, o'n i fod, wythnos yma, yn hyfforddi gyda Tîm Cymru, yn dangos nhw, sy'n ei chwarae'n dda am 80 munud, yn hytrach na jyst rhyw 5 munud ar y tro. Ond yn hytrach, fi wna'n ystod fan hyn, chwilio am clips, nid jyst ar y cyferchu, ond hefyd, Gary Slaymaker! Drychwch nawr, y ddoi ni fan hyn, dyma big hairy bikers ar ôl nhw siafio. Alrit! A lwf deiliau. Gary, yn amlwg, ti'n gwybod, fi'n broffesiynol, hoffi wneud yn ymchwil, fi'n gwybod ti'n dwlu ar ffilmiau Lord of the Rings. O, wrth y modd. Pam ti dal yn cysau nhw, ti? Ydw. O'n i'n clywed bod ti wedi wneud hynny, ti'n broffesiynol, mi wyt ti yn rhoi dy farn ar ffilm, felly ti wedi watcher extended versions o'r tri o'n nhw nawr, ynddo? Fe, wastraffes i 2 awr o bob ffilm yn syniad. A wedyn brynes i'r extended director's cut. Achos er bod fi'n cysau nhw, fi'n gwybod bod nhw'n bwysig i genhedlaeth trist iawn. A peth yw, achos, mae'r ffilmau Lord of the Rings yn gwneud yw 2 golygfeydd Star Wars a rhoi hobbits mewn dyn nhw. Efen y bydd yma, ie? Fi'n hoffi'r coesau gyda hobbits, ond neu fi dim o fel fi, ti'n gweld? Fi'n hoffi nhw'n dau, boes taln yr hobbits, nyn fi wedi bod yn edrych am clips, a fi wedi ffindio boi yn siarad yn arbennig i ti, achos bod ti'n hoffi Lord of the Rings, boi yn siarad Elvish fan hyn. Ie, fan hyn, drychwps. Dyma ni fan hyn. Elbehet Gildoniel, Silif Himpen na Michiel, Menel Agla Helenas, na Cachged Balan Dichiel. Nawr, beth ti'n sylweddoli yw, be maen nhw'n dweud am beth i ti yn y clip yna? Mae ha yn Elvish yn beth cas iawn i dweud. Ond rhywun yn fyna wneud, thank you very much. Mae hwnna'n Elvish. Sy'n ni'n dweud, yn dweud? Ie, just like Elvish has left the building. Yn union. Symud ymlaen, fi'n gwybod bod ti yn fan o'r ffilm Top Gun. O, no, fan anfer. Ac felly, ti'n pan ti'n drifo lan i Gymru, mae'r jets, mae'n ffwl na. So ti'n offi ni hwnna? Byddwn ni wrth y modd. Mae un o'r chydig uchel bwyntiau yn y mywyd i wy wneud. Mynd mewn jet fel Tom Cruise. 8.15. Be sy'n diddorol ydy, pan ych chi'n mynd Mach 3 yn yr awyrennau yma, ydy mae'r G-forces yn gwthyn eich gwyneb chi, yn o bob tebyg, maen nhw'n cael y ffordd, a ti'n mynd fel hyn. Helo, dwi'n galad. Tensio gwyneb fel yna, mae'n stopio'r G-forces a cymryd drosodd. Ond beth sy'n diddorol ydy, pan mae'r G-forces yn cymryd drosodd, mae hwnna'n convoluted iawn, pan mae'r G-forces yn cymryd drosodd, mae'n tipyn bach fel rhywun yn gwylio fi ar 1.5. Na ddangos chi nawr. O'r boi yma fan hyn nawr, mae'n dal i a dal y cyrra'n i wyneb o, ac yn dal o, da iawn, gwrthsefyll y G-forces. A dyna ni. A dyna beth sy'n digwydd os nag ych chi yn canolbwyntio ar y G-forces. Awna, fel gwylio anner cyntaf gêm Cymru yr Alban. Gary, fi'n gwybod, fi'n neud sport y dybendi'n aml iawn. Oed. Gary Slaymaker methu gyrru. Dwi'n meddwl am sweet. A reswm pam, o'n i wedi clywed oedd achos oedd y ti yn neud i ffrindiau ti Chwefror a mae'n gallu cael lift i bob man. Mwy na dim, ie. Na'r esgus penna, ie. Felly mae dy gomedi di'n deillio diogi felly, nid i, a scrownjo. Mae bron popeth yn y mywyd yn deillio o ddiogi. Ond i ma'n wir. Wrth gwrs mae gyrru, mae'n grefft, mae o'n anodd, fi'n deall pam ti'n eisiau pasio dy brawf. Mae yna boi fan hyn nawr. Gathon ni ffilmio yn car park 1.5 yn arall. Drychwn fan hyn nawr, hot dog perffaith. Di bod yna falus iawn, neu siw bod yna digon o le yn y maes parcio. Gwyd hwnna da iawn, dim problem o gwbl. Felly, byddwch yn ofalus, da chi. Ti wedi trio seiclo, gys ti ddamwain fyna fyd, ynddo? Do, dwi'n o'r mwy o cas ges i ers blynyddoedd. Nes i drio mynd hibo car wedi parco a droies i'r olwyn flan bod i o'n mlaen i fel a gweddill y beic blaen ais i dros ben y bariau. O'r thrwc, fwres i'r mhen i'n erbyn llawr gyntaf yn edrych na rhywbeth pwysig. Dechrau fan ni. Mae seiclo wrth gwrs yn beryglus iawn, pidwch trio hwn adre. Mi eisiau watcha lle chi'n mynd, yr beth bwysica, a falle gwisgo helmet. Ond yn gofyn ar ôl, sut ti'n teimlo? Sa'n gwybod. Fan enfawr o wrestler, dwi ti? O, no, wi yn. Pam ti dal di sticio fo wrestler? Ti'n di tyfu allan o'n? Na. Mae'r gan i lleifio mynd yn iau o fynd i'r canol rhywun fath. Achos opera sebon gyda muscles yw yn, just yn iawn mor dôl yn gweiddi ar ei gilydd a wedi'n dyrnu ei gilydd. Briliant. Mae yna'r dywediad ymladd fel cath a chi. A ni was ymladd fel sy'n mwynhau'n gweithio, chi'n gweld nhw'n ymladd yn fawr iawn. Ond mae gyda ni codwm wrestler fan hyn. Drychwch ar y ddoi yma nawr. Fel un mae cath a chi. Ond mae gath yn neud move wrestler nawr, achos ti'n wedi cael digon nawr. Efe pinio lawr, maen nhw'n cael ei alw chokehold yna. Chokehold. STF John Cena yw na? Yni. A wedyn mae'n dal o lawr, a mae ci yn neud y tree tap. Yni. A barod. Yni. Submission. The winner by submission. O, dechrau eto. Na ni. Gyflym iawn, mae gynna glip o Chewbacca. Trumpet soniol Chewbacca. Dwi'n fawr o gwbl. Diolch yn iawn i ti, Gary, Newyddion y we, Gary Slaymaker, Dan Glyn. Diolch.